Réussir son expérience en refuge. Respecter les règles pour préserver la nature. Vincent et ses amis ont décidé de randonner en montagne. C'est une première pour eux, mais le jeune homme connaît la montagne. Pensez, il a vu au moins 6 fois le film Cliffhanger. Il connaît donc les réglementations qui s'appliquent dans les espaces protégés, où l'on veille à préserver la nature. Il sait par exemple qu'au cœur d'un parc national, il est interdit de randonner avec son chien. Respectueux, le groupe progresse discrètement pour ne pas perturber les animaux. Et uniquement sur les sentiers balisés, se gardant bien de cueillir les fleurs pour préserver la végétation.